tukisha izindua basi tutarudi kuja kuimba, waimbaji wote wataimba, mimi nitaimba, Timamu ataimba na kila mmoja ataimba. Niturangiza kuimurika rero abaririmbyi bose bahari, amatsinda yose araza kuririmba, ndaririmba, Timamu araririmba n'abandi bararirimba. Basi albamu ambayo anaizindua inasema Turakomeje. Turakomeje maana yake ni kwamba tunaendelea mbele. Turakomeje bisobanura turakomeje koko tunasonga mbele. Tunasonga mbele kwa sababu kila mwanadamu ana matatizo ya hapa na pale. Turakomeje kuko buri muntu wese afite ibibazo bye bitandukanye. Tusiangalie matatizo bali tusonge mbele. Twekure ibibazo gusa ahubwo turebe imbere kandi dukomeze. Basi wewe ambaye umefika mahali hapa, nubwo rero wabasha kugira ahantu, na wewe ambaye umealikwa, na wewe ambaye umefika mahali hapa, wewe watumiwe cyangwa se nawe waje wiranitse, nichukue nafasi hii kushukuru, ndafata umwanya wo gushimira umutima, na nikuombe tuko pamoja, tuweke mikono yetu miwili pamoja ili tupige makofi ya kushangilia sisi wenyewe. Asante sana. Murakoze cyane. Ningependa kusoma neno kwa kifupi, neno la Mungu, alafu tuzindue albamu ya ndugu yetu. Nifuzaga gusoma ijambo ritoya hanyuma tukamurika albamu ya mwene data. Tunapatikana katika Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43. Ijambo tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Mathayo ibice 5 umurongo wa 43. Kijana anayetafsiria hapa yeye anajua Nairobi, yeye pamoja na Timamu ndio waliosababisha mimi kuwepo mahali hapa. Yewe urimo kumusemurira hano ndazi no murugwe Nairobi, bwagire na Timamu ndio byatumye nabasha kuba hano. Basi nisiongee mengi, lakini niingie moja kwa moja kwenye neno. Fungua Biblia yako Mathayo 5:43. Navuze menshi rero, reka twinjire kuri Bibiliya dusome Mathayo ibice 5 umurongo wa 43. Kwanza nimpongeze na nimshukuru Timamu kwa kuweza kuandaa concert kama hii na kuimba nyimbo live mahali hapa. Jamani, tumpigie makofi kijana. Hii inatufundisha ya kwamba Rwanda kuna vipawa vya nyimbo za Injili. Vinatweleka kwa Rwanda hari impano zikomeye z'ubutumwa bwiza. Na kijana ana maono makubwa, kwa hiyo amefanya stage kubwa, kila kitu amefanya kikubwa. Kandi Timamu rwose afite yerekwa kuko yakoze stage nziza, yateguye ibintu byiza, buri kimwe cyose yateguye kirahanitse kikurwe urugo n'ijuru. Hii ni kuonyesha nyimbo za Injili kutoka Rwanda zitaenda mbali. Ibi ni byerekana ko indirimbo z'ubutumwa bwiza mu Rwanda zizagera kure. Nani atazipeleka? Ninde uzatwara ubutumwa? Ni wewe pamoja na Timamu kumshika mkono, maana mwenyewe hawezi. Ni wowe na Timamu mfatanyije kuko wenyine ntiyabishobora. Nilimsikia akiongea kwa Kinyarwanda akiwashukuru wote waliomshika mkono mpaka kumfikisha hapa. Namwumvaga abashimira mu Kinyarwanda, n'ubwo ari Kinyarwanda nabyumvaga, abamufashije bose bamushyigikiye kugeza kuri uyu munsi. Alishukuru media ya Rwanda, vyombo vya habari, itangazamakuru ryo mu Rwanda ambavyo vilimshika mkono mpaka kuandaa tamasha hili kufikia mahali hapa. babashije kumutera iteka kugera kuri uyu munsi. Amewashukuru wale alioweza kuwashukuru. Nishimira abandi bose bashoboye gushimira mwabonye nabo. Lakini wacha niseme kitu kimoja, niangalie, nisikilize kwa makini sana. Ariko reka kuvuga ikintu kimwe kandi mutega amatwi mumurikire neza mu nyumba. Nyimbo za Injili, indirimbo z'ubutumwa, ili ziimbwe kwa ustadi namna hii, kugira ngo ziririmbwe kuri uru rwego rw'uburyo, Biblia inatuagiza sisi wote tuimbe kwa ustadi. Biblia inadukangurira duhitire kubikora twese twiyemeje dushikama. Lakini ili tuimbe kwa ustadi namna hii, ariko kugira ngo tubikore muri ubwo buryo, ni lazima wewe na mimi tumsupport mwimbaji. Nasaba ko wowe nanjye tushigikira umuhanzi. Tukimwacha mwimbaji peke yake, tumureka wenyine umuhanzi hawezi kufika mahali ashobora kugera aho hose. Tunazungumza wakati huu ni wakati wa dijitali.
cyane cy'igitoki ikoranabuhanga cyane. Nilipoanza kuimba mimi miaka ya 80, igihe natangaga kuririmba mu myaka 80, ilikuwa wakati wa kanda zile za kusokota namna hii. Zari za kaseti zo kuzengurutsa gutya bashyiraga ikaramu gakaraga. Afadhali wakati huo tuliweza kuuza kanda na tukapata chakula cha kuishi. Ariko muri icyo gihe byari bimeze kose twabashaga no gucuruza no kugurisha izo albumu